Kejiatan telah ya kesyuki noyalam kaliang persya Hakasi Hills Autonomous District Council kalakutno hakabaki MDC na ka United Democratic Party, National People's Party, Hill State People's Democratic Party, lam ki MDC Klamseng kila pa jing tho shaw chairman ka council uba strong pila kharjana dakbasoy lang kum ko kunhun ban jet yo ba titas tarwal khan MDC ka UDP na sora kum u leader of opposition. Uba strong pila ulaong baka basa kalong satang benpen mi yak jingpen bana hadin ba borok khat arngot ki MDC na kaliang persya kentup uba titas terwal khan kila soy lang pat pha jing tho shau ha ka lai tari ulber arajar pusan ki MDC ki badan cha kaliang persya na lor uba titas terwal ki kentup yo ba pius marwen na langren uba sensyar kupar roiling do thaba na nong sponsor yong uba bari kupar senrap na shela baruba equator nong rang na mairang nong klau ki badai na ka UDP nang ta ka Congress Mary Kharpuri na nongskan uba sastana sortun na jirang uba Alvin ke sau kumi bat ka Kongrona Khemdaj na nongpo kibadai jong ka NPP uba Australia Russia na Mountain Road uba dai jong ka HSPDP lem baruba Ricky Shulai na laban mau pram baruba Lorsai Kharbani na Ram Rajarngam kibadai ki MDC Klamseng kumbakalong hi imat na kalian jiki song kalian persya akila yawan haka uwe ke jimut kata kalau mbak kini ya jet ya mbak titas kuno elo oke akan deka untuk ganti benda de nak kalian juga lawan itu ya kan menindas ni buat kalau air cinta nak cinta buat apa baru kerana mudi kila ya saya lancar lang jet titas kuno elo kiwan kum ke kenhun kiwan kum ke parti ni kiwan kum ke kenhun ni nama kiwan lang ki MDC ma ni ibu itu kiwan kum ke kenhun ni ke ika kerteng jo kenhun jo bila lah kam kerteng tu klaman shani kerteng te ngam tip yo ki ai ka dia ngam tip yo ta reha ka jing tho tu klam ai ka no kerteng kum ka ta kenhun tu jet ma ini siapa yo ta ki ai lagi kesalahan syarif ini. Kalau mungkin kisah dia bagi pa kila bro itu kerana kila soy kata. Bro kerana itu soy lang itu. Nak kalian coba pat bila proses kuno kata ka. Sementara lah pa syarif sekretari benlek ya ka berengkam. Dia hadir mal ada nak office ni so notify nak mentara sini ni sebut jenmir notify lagi. Haswa kene uba titas darwal ula pentip baka kunhun ki MDC hakal yang persya la ai kerteng kum kesenrop liang yatai hakaba mauhi udai kum unong elamat ka Congress kum ka secretary hadin ba laya pensngau na kaliang jong ki MDC barokat ba kandan kacing ya kenduk lang barokat armut dan kaliang kacung iru ngila menjur namar bangi sutu abangi syong kaliang persya ba konsang kadi bandan kacing ya teli ma bansyayat la kajong ngatarai kan kapau biak yang khamat jong pai ba ro abang idon hak kaliang sensyar di benda kaliang teli ang idon hak kaliang persyak ro mungkin di benda teli te ka pastanat kalong ba hadin ba ilalum di MDC baro sangut na kaliang ke UDP saungut na kaliang ke NPP nang ta uwe na ke HSPDP ba armut ki independen tingila ya menjur di benda don be dal kajong ka kenhun kaba ngim dan jing dei bat ki parti makani gede bet ka kenhun jo ki para MDC bet kamdan kanono ka jing binding na kaliang jo ki political party ki bangidon ka kam parti jungi ibu la ka jong negani gede ka kam bet kum ki MDC ki bangiwan nang nepo district council la syajit do pai ba kalong ba ngilai adan ni ka kenhun ka bangi raya ai kerteng ka senrop liang yate ka senrop liang yate bat agani ka kenhun kila ya menjur lang ru da kawe ke jimut bat kila jit yang aku nong yalam jong kani ka kenhun Okey. Wedi dan nam kong post secretary ni kan. oh ya ka post secretary la jit i Congress Mary Kharpuri kong i secretary jong kani ka kenhun bat yang aku nong yalam bat ka jo ka poru ila pha da ka jing tho Sherman kabakila menjur banjir yang aku tahu nongelam jong kaliang persyak lah ni tahu nongelam jong liang yate kalau ada ngejing kenduk nang liang jong NPP ru bat katu kat ningut ki MDC den rei hadim bat ba kadang ngejing ya pendek bat nang liang jong bat i Congress
kalau hadir bagi layawan lang kajuk ka jimut makata kalau ini ada mbak ya juk kin kuai pakan don kalau ngejing apa ya pra-prami kuai dan jing teli dan tak ada nilai pom dengan ini Nah, kalian bahadrian maka experience tu dan lang PDP Africa Alliance yang hari mah diulah kentat bawa lali kersian. Ti siapa nak jik saya lah ni. ya kata ngam dan jing tip ai ten rega mission be ya kai ka bapau ha ka jing ya kedua jong ki khat armut bagi pen ibet ba ngin ya don lang haju be Kalau kunu communication pan now kalian presiden gay HSBP wan ong ba ngidi ministry lang be ang ni kungkari. officially kam don ten re lembau MDC ngi sutu ba kuat pakan don ke jing ya teli banyak teri lang haju Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam kajing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.